Lmeḥna-yak ar d as-necfu, kul wa as-nerr di lqiṣaṣ. A yemma ṣber ur ttru, seg wul ur qeṭṭeɛ layas. Am ass-a ar d ad nejbu, ncallah ma irad uɛessas. Hder rnu, Lezzayer ar tt-id-neḥyu. Lmeḥna-k ar d as-necfu, kul wa as-nerr di lqiṣaṣ. A yemma, ṣber ur ttru, لله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ihi, uqbel kulci, ad nreḥḥeb s waytmaten-nneɣ i d-yusan s mkul lǧiha. S yisem n taddart Teẓrut jamiɛan, meẓẓi meqqer, argaz tameṭṭut, aqcic taqcict. Alla wen i d-qqaren mreḥba yis-wen, lɛeslama-nwen ar lemqam ccahid-agi-nneɣ. Alla wen i d-qqaren zyara meqbula, kul qedma s lḥasana, kul ḥasana d daraja fi lǧenna. A wen-iɛḍem Ṛebbi lajer s ttwab d lḥasanat, a ken-ihenni Ṛebbi, ihenni-yaɣ deg ixxamen d widak-nneɣ. Wassalamu ɛalaykum jamiɛan wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Lmeqsed n lhedra-inu d ayen yeɛnan isefra i xedmeɣ i ṭṭura n teḥririya. Ihi, ṣliwat n lxawa, a wen-d-ḥkuɣ kra ɣef wayen iɛeddan fell-aɣ. Iɛedda laẓ d ɛeryan d lxuf kul mkan mi neṛwa tikli ḥafi. Lebbat-nneɣ di lexla, li d-usu li d-tduli. Fi sabil lḥurriya i yelɣun isir yid-i. 7 snin deg lɣaba ula d axxam ur yelli. Anaɣ nuɣal d lewḥuc deg yiḍ kan ay nleḥḥu deg uzal memnuɛ tikli. Asmi i nerfed leslaḥ qqaren-aɣ akk a sidi. Asmi i nerfed leslaḥ ssudunen-aɣ dagini. Asmi nessufeɣ Fransa nnan-aɣ mačči d kunwi. Uḥelsen kan iruḥen ɛyan deg tmurt-agi. Acu iɣaḍen i ddunit mmuten yergazen lɛali. Rḍan ttarix-nneɣ d lḥukm iḥerka tigi. Ulamma teffeɣ Fransa teǧǧa-d iḥbiben-is dagi. At de Gaulle i wen-tt-id-yefkan xaṭer yettagad Ṛebbi. Inɣa Mlulus d ccahid meɛna yettagad Ṛebbi. Nendem deg wayen nexdem, sṭafiɣ-d Ṛebbi. Teɛfuḍ ddnub i lmumnin ad ikkiɣ ula d nekki. A wid d-yecfan i ṭṭura, smeḥset-d ɣer da ad d-neḥku leɣbayen. Teẓram i ɣ-texdem Fransa, tɛeggeb-aɣ merra s terwula d yexxamen. Tura yečča aɛebbuḍ yerwa, nsuɣ akk merra tuǧǧal d igujilen. Asmi nessufeɣ Fransa, teǧǧa-d zerriɛa, uɣalen-aɣ-id iɛdawen. Asmi wwḍen 30 d sna listiqlal ɣer da, nekkni nettemsenɣaf ukersi wara t-iṭṭfen. Akersi n ǧahennama, yerna ur yettdum ara. Anda llan lejdud-nwen? Ay Izdariyen, mačči akka, berka lmusa, ɛnut abrid iṣelḥen. Anaɣ a Rebbi lɛezza, Lezzayer tenza, ḥeznen widak yemmuten. Ad nḍeb Rebbi s nniya ad teɛyu ccedda, berka-yaɣ igujilen. Ad nḍeb Rebbi s nniya ad teɛyu ccedda, ad ɣ-isfeḍ imeṭṭawen. Ad nḍeb Rebbi s nniya ad teɛyu ccedda, ad ɣ-isken abrid iṣelḥen. Teɛfuḍ ddnub i lmumnin, jamiɛ kra d-isellen. Asmi tella Lezzayer telha, tesɛa lbenna, lluẓen medden ṣebren. Mi d-nekker neɛnu lxedma, akken ma nella ur sseḥmacen medden ad rebḥen. Istiqlal terdeɛda i terwi lḥala, kul yiwen d lebɣi i ixeddem. Lexdeɛ yeqqel d cṭara, tekfa tirrugza, rfan-aɣ-d iqemqumen. Anaɣ a Rebbi lɛezza, Lezzayer tenza, ḥeznen widak yemmuten. Ad nḍeb Rebbi s nniya ad teɛyu ccedda, ad ɣ-isken abrid iṣelḥen. Teɛfuḍ ddnub i lmumnin, jamiɛ kra d-isellen. Ad wen-d-ḥkuɣ a lxawa ɣef wid ibɣan ad d-binen, asmi yeḥma ukerṭuc nutni ulaḥedd itett. Asmi tefra lgirra, kul yiwen anisi d-yekka, qqlen-aɣ akk d imjahden n lbusṭa. Ikcem-aɣ-id uferɣer d lberrani i ɣ-iḥekmen. Asmi ay llan yergazen d at yeǧra i imucaɛen, tura d lḥikma n warrac meẓẓiyit ur ssinen. Nnan-ak nekkni neɣra, kenwi d iɛeggunen. U nekkni nettsusum merra, xẓer anda ɣ-ssawḍen. Wwin-d le film anda yerna wigin iɛelmen. Rnan-as-id lbumba, leɛben yes-s, tfukk-iten. Deg Iɛekkuren ugin-ten, dagi ɣur-neɣ qeblen-ten. Teẓram acḥal d lmuta. Les blessures yeqwa, ula d ucilla yedda, twalam d acu ihudden? Ṣṣalḥin At Yeǧǧer yeqwa, yesɛa leɛnaya, win tt-yennulen ar d at-kksen. Ilaq ukeččum ɣer da s wannuz d ṭṭaɛa, wa ɛla ar d ad selken. Ama d Ṛebbi lɛezza, ma deg wizgan yenza, ad naɣ igad yemmuten. Ad neḍfer Ṛebbi s nniya, ad teɛlu ccedda, ad ɣ-ssken abrid iṣelḥen. Teɛfuḍ ddnub i lmumnin, jamiɛ kra d-isellen. Ṣelliw ɣef nnbi lxawa, ad wen-d-ḥkuɣ kra ɣef wayen iɛeddan fell-aɣ. Iɛedda ɣas d ɛeryan d lxuf kul lemkan, mi nerwa tikli ḥafi, lembat-nneɣ di lexla, li d-usuli d tduli. Fi sabil lḥurriya i yebɣun isir yid-i, 7 snin deg lɣaba ula d axxam ur yelli. Anaɣ nuɣal d lewḥuc deg yiḍ kan ay nleḥḥu deg uzal, memnuɛ tikli. Asmi i nerfed leslaḥ, qqaren-aɣ akk a sidi. Asmi i nessufeɣ Fransa, nnan-aɣ mačči d kunwi. Uḥezzen kan iruḥen, ɛyan i tmurt-agi. Acu iɣaḍen i ddunit, mmuten yergazen lɛali. Rḍan ttarix-nneɣ d lḥukm uḥerka tigi. Ula ma teffeɣ Fransa, teǧǧa-d iḥbiben-is dagi. Ad d-iggul i wen-tt-id-ifkan, xaṭer yettagad Ṛebbi. Inɣa amelyun ur d ccahid, meɛna yettagad Ṛebbi. Nendem deg wayen nexdem, nesteɣfir Llah Ṛebbi. Teɛfuḍ ddnub i lmumnin, ad ikkiɣ ula d nekki. Arrac At Lmulud deg setta, Si Ɛebdelqader d wis sebɛa, ffɣen-d akk ɣer lǧihad. D lǧihad i ɣ-d-iɣran. Nefka lemɛahda i Ṛebbi ad nḥareb Aṛumi alamma yeffeɣ syagi. 7 snin ur ɣ-s-tekkat ara, nekkni deg lmeḥna ay yeswa urar uɛdaw. Ama sseɛd-nsen, uɣalen ttcehden merra, ama sseɛd-nsen ad yejbed ṛṛeḥma, ur ttḥasaben ara ifuk leɛtab fell-asen. Mačči am nekkni i d-yuɣalen, uɣalen akk xedɛen. Tebɛen abrid lmadda yewwin aɛebbuḍ ɛin-gif. Bezzaf i ɣ-tkellex ddunit, nruḥ di twaɣit, nugad Ṛebbi aɣ-ilatem. Neǧǧa Remḍan, nerna taẓallit, nenker d lḥadid, liman i ɣ-iruḥen. Nugad ad teḍru twaɣit, ad truḥ ar tferḍast gma icciwen. Nugad ad teḍru twaɣit, ur d-ittɣim ula d yiwen. Nugad Ṛebbi tameddit, ad ɣ-iɛreq leḥsab-nsen. A win d-ilsen lebɣi, temla abrid iṣelḥen. Temḥuḍ ddnub i lmumnin, jamiɛ kra d-isellen. Ay imjuhad ɣef Ṛebbi, ay imjuhad ɣef Ṛebbi, tedɛum i uṛumi ad iffeɣ ur iban later-is, ikkes-aɣ-d tamurt ur ili, yernu yettweṭṭen, yerra lǧehd ar yiman-is. Ass l'avion ay yettɛelli, ileḥḥu deg ugenni i Wehran armi d Luṛis, kkren-d yergazen lɛali, nejmaɛen deg yiḍ i tziri, ilaq ad s-id-naf ixef-is. Mɛahaden irkelli, ur nebri tagi, ad nḥareb aṛumi alamma irfed ifassen-is neɣ deg ccahad nekni. Ataya akken mɛahaden, fkan lemɛahd i Ṛebbi, ad nḥareb aṛumi alamma yeffeɣ syagi neɣ deg ccahad nekni. Refden leslaḥ d ujenwi, d ssmaḥ ur illi, win tt-id-yewwin idda leɛmer-is. Sidi Ṛebbi ay d lɛali, lbaṭel yugi win iwet iɛedda uḍar-is. Ad neḥmed Ṛebbi ad t-neckeṛ, ami aɣ-iṣer, Lezzayer tesɛa akersi-s. Leɛlam n Lezzayer yuli, win Fransa yeɣli, amcum yusa-t-id wass-is. Teɛfuḍ ddnub i lmumnin, jamiɛ akka d-nettḥessis. Ixer-iyi ad ssefruɣ ɣef At Yeǧǧer imeɛzuzen, aṭas i sɛeddan i lɛezz, ugadeɣ ar d ad ndellen. Deg uzal deg yiḍ anejmaɛ, ugin ad msefhamen. Asmi d-iḥḍer lbuṭ, buṭin ɣef Yillulen. Amek i tebɣiḍ ad rebḥen mi ɣedren widak-nsen? Asmi ay llan yergazen deg Wizgan i ḥekmen, tura d lḥekma n warrac meẓẓiyit ur ssinen. Nnan-ak nekkni neɣra, kunwi d iɛeggunen. Yernu zwaren-aɣ-id i zzux s ujewweq d iṭaksiyen. Yernu rnan-tt lewli ur tufiḍ i d-ibanen. Urgan mi rebḥen lbuṭ ufan-t-id ifut-iten. Ḥesben-t d awtul ad ɛiḍen ferqen-t ur t-id-ṭṭifen. A dagi i tuḍen icc-is truḥ ar tferḍast gma icciwen. Kul tiɣilt deg-s asqaṭṭaɛ, win d-yewwin kra s-tekksen. D iwḍellaɛ ur nesɛi lqaɛa, acu ara s-d-gen ifassen? D urgaz ur nesɛi ṛṛay, acu ara s-d-gen iɣallen? Iweḥḥel umger i texsayt, ula anwa ara t-id-yekksen? Tagi d lḥikma i igerdan ur tufiḍ i d-yeqqimen. A win d-inezzlen lɣit, mla abrid iṣelḥen. Teɛfuḍ ddnub i lmumnin, jamiɛ kra d-isellen. Newḥel i lqum n 62 ihelken ur ukin, ur ẓrin d acu n-yuɣen, amzun ččan lḥelba. Nekki ẓriɣ d acu n-yuɣen. D rrbeḥ i bɣan ad rebḥen, rrbeḥ-wagi ifut-iten. Asmi d-iɛedda rrbeḥ, nutni ufan-id gnen. Ssnen ad azal lxedma ur ssinen. Mi d-yekker awi-d ad ččeɣ, yella baba ad yexdem. Uɣalen d ibandiyen ɣef lwaldin-nsen, amek i tebɣiḍ ad rebḥen? A win yebɣan ad yerbeḥ, ad yekreh ixuxucen, ad d-yettekkar ṣṣbeḥ zik, anda tella lxedma ad tt-yexdem, ad d-yawi ameṣruf s axxam, lwaldin ad as-ferḥen, u ad as-dɛun s lxir, anda iruḥ ad as-tseggem. Netta win yebɣan ad yerbeḥ, ilaq ur yeggan ara, ad ixeddem, ad iferreḥ, yernu ad yesɛu lfayda, ad as-id-ggrin wussan s ṣṣber i ten-id-iḥella, lid ṣṣber, lid leɛqel, lid lxedma. Amek ara rebḥen? Azger d aɛrab, rnu-yas nnaqes, truḥeḍ ad t-id-teṭṭfeḍ. Qella lefham, ddiq n ṭṭbiɛa, truḥeḍ ad tselkeḍ yid-s. Refdeɣ-d i ujlaq, serseɣ-d i ujlaq, amek ara s-xedmeɣ ay axellaq? Aɛfu ddnub i lmumnin, ṭṭebba yettdawin, felleqen-aɣ bezzaf nxaq. Ma nehder-d ad xenqen iman-nsen, ma ur nehdir ara ad nettwaxneq nekkni. Ṣelli ɣef nnbi lxawa. Ad wen-d-ḥkuɣ kra ɣef dderya i d-neggra. Deg uzal deg yiḍ d amkan, kra ugin ad ɣ-fken lehna. Ixxamen uɣalen-aɣ d lxuf, nufa-yas ddwa i berra. Lukan d laẓ i lluẓen, tili qellben lxedma. Imi d tawant ay ṛwan lwaldin i igan akka. Ṭṭalaben ayen ɣlayen, ṭumubil d labila. Ay xser leḥsab d-wwin, yeffeɣ-aɣ-d yiɣes di tasa. Yeqqers uḍellaɛ-nsen, yeffeɣ-asen-d walim i tbarda. Yewwet-d ubeḥri, yewwi kul yiwen anida t-yerra. Wa yedda d Bučaman, wa yedda lḥizb Fransa. Lukan d lehlak i ihelken, balak ad sen-id-naf ddwa. Aglem xelṣen ay ten-tuɣen, lmexxu ur yesɛi ddwa. Qqlen-aɣ d iderwicen ur nessin ansi ɣ-d-tekka. Awal d iles lebɣi, ǧeɛl-aɣ-id ddwa d ccfa. Aɛfu ddnub i lmumnin, jamiɛ kan la da. Qal axir akk izgan ifuk i yelhan, irgazen lɛali ruḥen. Asmi llan widak yelhan, telhan d imeɣban, fkan-d ula d ixxamen. Ala mi wwin-aɣ-d igerdan, at merra d-menṭan, ɛerqen-aɣ acu nessen. A Rebbi, ɛjel-aɣ-id lewqam, ad nruḥ ar uxxam, ttqelliben ad aɣ-wten. Ur Lezzayer tečči ma ula d terna at uxxam ur tufiḍ i d-yeqqimen. Ala a Sidi Rebbi, lḥikma am tagi ar deffir i ttuɣalen. Anwa lǧens ixeddmen akka, ala wagi, amek i tebɣiḍ ad rebḥen? Ɣer Rebbi nettɛellan i d-ikkaten ur ḍemn lḥukma-nsen. Aɛfu ddnub i lmumnin, ṭṭebba yettdawin. Ad ikkiɣ ula d nekki. Zzelzla iɛeddan fell-aɣ tusa-d tehlek-aɣ, teǧǧa-d rriɛsan deg-neɣ. Iddu uzegzaw d uquran. Lukan i neḥmid Rebbi ad aɣ-d-ikafi, ad aɣ-issken ayen yelhan. Mi nekkni neɛṣa Rebbi, neggumma ad naki, nuɣ-as awal i cciṭan. Bezzaf i ɣ-tkellex ddunit, nruḥ deg twaɣit, nugad Rebbi aɣ-ilaten. Neǧǧa Remḍan d tẓallit, nenker d lḥadid d liman i ɣ-iruḥen. Nugad ad teḍru twaɣit, ad truḥ tferḍast deg imackiwen. Nugad ad teḍru twaɣit, ur d-ittɣim ula d yiwen. Nugad Rebbi d tameddit, ad ɣ-iɛreq leḥsab-nsen. A win d-ilsen lebɣi, temla abrid iṣelḥen. Aɛfu ddnub i lmumnin, jamiɛ kra d-isellen. Asmi tefra lgirra, nefreḥ akk merra, nceṭṭeḥ i bu yedɣaɣen, nenna-yas rrbeḥ teɛya ccedda, ziɣ mazal lmeḥna. Nessufeɣ Fransa, teǧǧa-d zerriɛa, uɣalen-aɣ-id d iɛdawen. 7 snin tekkat tura, nekkni deg lmeḥna, neswaɣ lemṛaṛ uɛdaw. Sidi Rebbi la texlu xfiya, iceyyeɛ-aɣ-id Ɛebdelɛaziz Butefliqa, ucbiḥ n ṣṣifa, ixdem ddeɛya, ijmeɛ-d irebraben ad isseḥbes tazzla idammen. Ad nɛic i lɛezz d lḥerma, ad nesɛu lhiba, ad necbu leǧnas yessnen, wanag nekkni ur nessin ara. Mačči akka i nenwa, beddlent-aɣ tirga, nendem deg wayen nexdem. Aɛfu ddnub i samɛin, jamiɛ akka i d-isellen. Ad wen-d-ḥkuɣ a lxawa ɣef teslatin n lweqt-a, ddant-aɣ-id iḍelli tuqma-s tunez ass-a. Ccher-nni amezwaru, axir d lɛeslama. Asmi d-iḥḍer wis sin, bdant-aɣ-d imdeqquren, teẓra ttqellibent taɛcuct bac ad d-tawi lwasila. Tameṭṭut tesɛa leɛnaya, argaz ur tt-yesɛi ara. Zzher-as d azderqaq d stiqlal i igan akka. Ččant, ṛwant, lxelxent, yernu rnant rraḥa. Argaz meskin d aɛeggun, ur tufiḍ acu yeẓra. D taɣerriḍt i t-id-yeǧǧan, lwaddin ur yesɛi ara. U zzher-as d aderɣal, yernu ur yettwali ara. Am umcic teqber tikkelt, yernu yečča tiyita. Wwiɣ tisrit ad txeddem fell-i, ɣer xeddmeɣ fell-as deg nekki. Timezwura n wasmi d-kkrent lmeḥna, tugi ad teɛyu ccedda. A win d-ilsen lɣit, ǧeɛl-aɣ-id ddwa d ccfa, teɛfuḍ ur yessamɛin, jamiɛ kan la da.